Tukum kum 2023 kum thar ca i tlang kan tarmi cu kan thilrit i chawng sih ti si i cu tlangtar i Baibal cherhchan hmun hnih ah hmunkhat te thazaang i lak ṭi ding ah ka vun rel lai. A pakhatnak cu Isaiah dal 30 le dal nga caang thum in caang linak a si lai. A tha a bami cu an kut ṭhawnter hna u, a khuk a thermi cu thazaang pe hna u, a lung a dongmi cu na thinphang hlah, lungṭhawng in um ko, Pathian cu nangmah chanh awkah a ra lai, na ral kha na phu a hlam hna lai, ti hna u. A dang pakhat cu Galati dal ruk caang hnihnak a si lai. Galati dal ruk caang hnihnak. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Kan relmi Baibal Cathiang Pathian nih kan cah thlaw kan chuahpiak ko seh. Chimtu nih a kan chimnak caan si lai i chairperson nih hin tlawmpal te theihternak an tuah tawn lengmang i tuah ve lo cu ṭha lai lo tiah zangfah tein siam ah rak dial law khual zong kan neih pah caah amah hi siamah ṭha te kan auhmi ṭha taktak si caah ṭha te kan auhmi si. Ngun le sui tluk in a ṭhat caah ngun sui ṭha te kha a min si. Amah hi atu lio ah cun Dimin Doctor of Ministry a kai lio mi si. Kawl nih cun thei hna selaw ministry timi hi sullam pahnih a um i acozah zung pawl ah cun vuanci ṭhanak hi a si. Biaknak lei ah cun Pathian rian kha a si. I cozah lei ah cun mi hi Doctor of Ministry hi ngah selaw cu minister bak vuanci bak si ding khi an si. I Pathian rian zong ah mi hi timin hi a dih ahcun minister ti kha auh khawh an si. I kan biakinn ah hin kan pastor te hi minister lawng te an si. Ramdang cu minister ti auh si i kanmah kan caah cun vuanci pawl khan si i kan senior hi cu siathla hi cu vuanci cheuh khi si. Hi phungchim a thiam ngai i Dimin hi MIT ah khan a sok lio khan Amirang ca luhnak Amirang ca an hal mi hmanh hi aa foih tuk ti si. Hi ca tampi a rel i Mirang holh in phung a kan chimh sual lai ti zong hi phan pah a um. I a phungchim hi a tawi a thiam mi si. Atu cu amah a thiam taktak mi si. Tawi tein ka chim ko lai. Pathian nih kum thong hnih le kum 20 le kum hnih dam tein lam a kan hruai. Kum khat chung kan nunnak lamthluan ceu ah Pathian nih a kan zohkhenh, a kan kilven, thluachuahnak phunphun he lam a kan hruai lawng si loin kum 2023 kum thar phan kho ding tiang in kan nunnak thluachuahnak a kan pek tikah hin kum khat chung kan nunnak, nan nunnak cio hi i ruat cio selaw zeitluk in dah Pathian nih a ṭhat i zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti hi kan hmur kan kaa zong in tling lak in kan chim kho lai lo. Sinatein kan chim khawhmi cu nihin Khrihfabu kan sining siseh, minung pakhat cio kanmah nanmah cio kan dirhmun nihin kan sining dihlak hi kanmah ṭhawnnak, kanmah thazaang si loin Pathian dawtnak thawng lawnglawng a si ko ti hi fiang tein chim khawhmi cu si caah tuzing caan zongah Pathian sinah lunglawmhnak thinlung he amah thawngṭha kha hmunkhat te thazaang i lak ṭi hna usih ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu si. Tukum kum 2023 kum thar caah tiin Khrihfabu nih zapi hnatlak in kan thimmi tlangtar hi kan tlangtar zongah hin aa ṭial cang i a luanciami zarh hnih chung in khan aa rak tar cangmi si i Thanksgiving le kum thar aa ton caah khan tu zarh lawng in hin kan tlangtar he pehtlai in thazaang peknak bia hi phungchim hi kan thawk a si bantukin kan thilrit i chawng sih ti hi tukum caah kan thimnak a ruang cu atu lio kan ram sining, kan miphun, kan ram nih a ton liomi thil he pehtlai in pakhat le pakhat zeitindah thazaang kan i pek hna lai, zeitindah thazaang kan i laknak si lai ti ruahchannak he hi tlangtar hi thim a si. Kan thilrit i chawng hna usih timi hi vun rel le cangka tein zeihmanh hrilhfiah hau loin kan zapi kan lung a fian dihmi thil zong hi si lai ti hi ka zumh. Kanmah pumpak cio in kan theih loin hi rian hi kan rak tuah cangmi zong si kho i kan theih bu zong in kan rak ṭuan cangmi le kan rak tuah cangmi thil a si ko lai. Sihmanhsehlaw tu zing caan ah kum thar ah hin zeitindah pakhat le pakhat kan thilrit kan i chawn hna lai ti hi tu zing caan ah hin a thar in thazaang i lak hna u sih tiah sawm kan duh hna. Minung hi pakhat cio kan nunnak cio ah le kan innchungkhar chung cio ah hin thilrit phorhmi hi kan ngei cio dih. Asinain kan phorhmi thilrit a rih le a zan, a hmet le a ngan, kan tonmi thil a ruang hna hi cu aa khat lai lo na tein aa khatmi cu hika a rami kan nih kan dihlak hi kanmah le kan sining cio in thilrit kan ngei i thilrit kan i phorh ciomi lawng te hi kan si ti hi kan chim ahcun kan palh lai lo. Mi cheukhat caah cun ngandamnak kong he pehtlai in kan lungre a theimi kan um lai. Mi cheukhat caah cun kan rianṭuannak kong he pehtlai in kan lungre a theimi, lungre a theimi kan um kho. Mi cheukhat caah cun zeitindah khua kan sak lai zingzan zeitindah khua kan sak ning si lai ti khuasak tintuknak ruangah a lungre theimi zong kan um kho. Mi cheukhat caah cun kan hmailei kong he pehtlai in a hlei in mino hna nih hin fim kan cawnnak ah hmailei ah zeitindah kan si te lai, zei bantuk rian hi dah kan va tlaih te lai, kan pawcawmnak hi zeitindah si te lai ti kan hmailei kong kan ruah tik zongah hin lungre a theimi hi tampi hi kan um kho. A hlei in tulio kanmah kan ram sining he pehtlai in kan zapi tein kan theih bantukin kan ram kongkau kan ruah cio ah hin kanmah nih zeipi kan va thuah khawh lo zongah kanmah lungre thei in kan lungre a thei i kan thilrit hi kan i phorh ve hna. Cucaah tu zing ah hika hmun ah kan rat cio tikah pakhat cio nih chungkhar pakhat cio nih kan ngeihmi thilrit hi zeitindah pakhat le pakhat hi kan i zanter hna lai i kan i chawn hna lai ti zong hi thazaang la ṭi hna usih ti zong hi ka duhmi cu si. Thilrit chawn timi cu kan hei theih dih ko i hrilhfiah zong khi a hau lo natein tahchunhnak pakhat pek ka duhmi cu khual kan tlawn tikah kan kut pahnih in kan thilrit kha kan i cawi i kan liang pahnih in kan thilrit kha kan i bei lio caan ah thilrit ngai in kan um lio caan ah kan pawng i kan hawi kan kom nih a thil a zaang deuhmi nih khoi na kut i thil te kha kaan chan lai, khoi na liang khat lei i thil te kha kaan cawipi lai tiah an kan ti tikah zeitluk in dah kan hna a ngam i zeitluk in dah kan vai lawmh i zeitluk in dah kan thilrit a zan. Cu bantuk he thilrit chawn timi cu pakhat nih thilrit a ngei lo ti kha si loin a rit deuhmi nih a zaang deuhmi nih khan a rit deuhmi thil te kha mah le si khawh tawk cio tein i chawn le i hrawm le i theihpi le hmunkhat te ah cu thilrit phorh ti hi chim duhmi cu a si. Tunai i Isaiah chung i kan relmi kan zoh a si ahcun Isaiah chan ah hin Israel miphun pawl hi Assyria kut tangah hin an rak um lio a si. Pathian nih Israel miphun cu a miphun si dingin a rak kawh auh hna i sal an tannak Egypt ram chungah inn khan a chuahpi hna i khuaruahharnak phunphun in lam a hruai hna i a umpi ko hna natein Israel miphun pawl nih Pathian kha harnak an ton caan ah an vui an vai i Pathian cungah bochannak an nei lo i Pathian sinah zumhnak an neih lo tikah Pathian dang kha an biak i Pathian duh lo ning in an nun tikah hin Pathian thinhunnak hi Israel miphun cungah a tlung i cucaah Assyria ram chungah khan kut tangah khan Israel miphun pawl an phaknak hi a si. Asinatein Isaiah dal 30 le dal thum chung kan zoh ṭhan tikah Israel miphun pawl nih cu an sualnak vialte cu an i ngaichih ṭhan i Pathian sinah an fuh panh ṭhan i Pathian sinah thla an cam ṭhan tikah Pathian sinah zumhnak an neih ṭhan tikah Pathian nih cun a ngaihthiam hna i Cucaah Israel miphun pawl caah a kamhmi hna bia hi Isaiah dal 30 le dal nga chungah hin kan hmuhmi cu a si. Prophet Isaiah nih a rak chim chungmi hi a si. Tunai kan relmi Bible cacang chungah kan hmuhmi cu Isaiah 34 dal li chungah kan hmuhmi cu Pathian cu nanmah khamh awkah a ra lai, nan ral kha na phu aan hlam piak hna lai ti hna u tiah a ti tikah hin. Cu bantukin Israel Assyria ram chungah an um lio ah Israel miphun pawl cu hremnak phunphun an ing i harsatnak phun zakip an tong i an nunnak ah hin ngaihchiatnak, mitthli tlaknak an nunnak ah ramcar bantukin zeihmanh hninghnonak an nei lo i zeihmanh lunglawmh thanuamnak ngei loin cu lio caan ahcun aho nih hin dah hi mi hna kut chungin an kan chuah lai i hi harnak chungin zeitindah kan luat khawh te lai ti hi minung lei kap in ruahchannak an neih lo lio caan ah hin cuticun Pathian kha an fuh panh ṭhan tikah Pathian nih a khamh ṭhan lainak hna kong kha Prophet Isaiah hmangin Pathian nih a rak chimchungmi bia a si i cu bantukin harnak chungah an um lio caan ah thazaang a dermi zong an um i a ṭih a phangmi zong an um i cuticun a lungdongmi zong kha an um tik hna ah cucaah cun Israel miphun pawl pakhat le pakhat kha zeitindah thazaang nan i pek hna lai ti ahcun Pathian cu nangmah chanh awkah a ra lai ti hi nan thazaang siseh ti kha pakhat le pakhat thahdermi kha cu bia in cu ruahchannak in thazaang i pe u law i ṭhawnter ṭhan u law ruahchannak kha i pe ṭhan u tiah profet Isaiah nih a rak chimmi bia a si. Cun an ram cu Pathian nih thluachuahnak a pek ṭhan hna lai i ramcar kha ka parter ṭhan lai a ti. Thetse ram kha lunglawmhnak hla in an sa lai i Lebanon tlang bantukin aa dawhmi ram aa dawhmi nun kha kan pek ṭhan hna lai i Karmel tlang le Sharon nelrawn bantukin nan nunnak kha kan hin noter ṭhan lai tiah Pathian nih bia a kamh chih fawn hna. Cucu an nunnak ah a cang rih lo natein an hmuh te hnga dingmi Pathian nih a khamh te lai hna dingmi cu ruahchannak in cun pakhat le pakhat thazaang ṭhawnnak i pe u law hi bia hi bia sawsawh si lo a taktak ah Pathian sunparnak le Pathian liannganhnak le Pathian ṭhawnnak hi nan mit hrimhrim in nan hmuh te lai ti hi Isaiah nih Israel mi hna sinah Pathian biakamnak kha a rak chim chungmi bia a si. Cucaah cun nihin kan ram le kan miphun nih kan ton cuahmah liomi thil kongah hi kan ram hi aho nih hin dah an hei kan chanh te hnga i hi harnak chungin hi ṭhatlonak dinlonak uknak tang chungin aho nih hin dah an kan luat lai i an kan chanh te lai tiah lungdong ngai in kan um lio caan zong ah hin nihin ah thazaang i lak ṭi hna usih tiah ka duhmi cu kan nunnak ah hin Pathian kha kan fuh panh i Pathian kan i bochan i Pathian kan zumh si ahcun Pathian kut ṭhawng Pathian nih a kan khamh lai i cuticun kan nunnak ah hin kan ram zong hi Israel miphun hna bantukin Pathian nih a kan sersiam ṭhan khawh ko. Cucaah nihin ni ah hin kan pawng kan kam ah kan ram kong ah siseh, khuasak tintuknak kong ah siseh, lungre a theimi, tha a bami, a thazaang dermi tampi an um lio caan ah hin cu ruahchannak cu pakhat le pakhat i pe hna usih. Pathian nih a kan khamh lai. Kan ral hna kan phu a kan hlampiak lai ti hi pakhat le pakhat thazaang kan i peknak siseh law cu thazaang in cun lungdong lo tein ṭhawng ngai in um ko hna usih ti hi a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a si. Isaiah dal 30 le dal nga caang nga in caang hra tiang kan vun zoh a si ahcun hi chungah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun a mit a cawmi kha mitkhua an hmu ṭhan lai i a hna a chetmi nih khan hna theih ṭhannak an nei lai i a ke a beimi nih khan an tli an let ṭhan lai i an choi an per ṭhan kho lai. Ramcar chungah hin tiva ka luanter lai tiah a ti. Hi Baibal cacang hi Baibal thiamsang hna le Baibal hrilhfiah thiammi hna nih an zoh tikah hin hi Baibal cacang nih hin Bawi Jesuh Khrih a rat lainak kong le Bawi Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah zeitindah thawngṭha rian hi a ṭuan lai tinak kong a langhtertu biathlam Baibal ca a si ti zong hi hrilhfiah pawl nih hin an zumhmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih a rat lainak kong he pehtlai in Prophet Isaiah nih hin a rak chim cia chung cang. Isaiah dal kua caang ruk chung kan zoh tik zongah Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cungah a rak rat lainak kong kha fiang tein a rak chim chung i cu lawng si loin zeitindah vawlei cungah hin vawlei mi sinah Bawi Jesuh Khrih nih rian a ṭuan lai tinak kong zong hi Isaiah dal 60 le dal khat caang khatnak ah fiang tein a mission rian kha Jesuh Khrih nih vawlei mi hna sinah zei bantuk khamhnak dah a ṭuan lai timi zong kha aa ṭial ṭhanmi kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cu Isaiah nih a rak chimmi, cu Isaiah nih a rak chim chungmi bia cu Bawi Jesuh Khrih zong nih Luka dal li caang 18 chungah hin fiang tein a langhter ṭhan i a cherhchan ṭhan ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah cu Isaiah chimmi bia cu a lak ṭhan ti ahcun sifakmi hna sinah thawngṭha chim awkah saltangmi hna sin i luatnak thanh awkah mitcawmi hna sin i khuahmuh ṭhannak pek awkah le hremmi hna luatter dingah ka ra ti hi Bawi Jesuh Khrih nih amah hrimhrim in a rak chimmi bia hi a si. Cucu Nazareth Manifesto tiah an ti i Jesuh nih a tuah hnga dingmi mission zeidah vawlei mi sinah hin ka ṭuan lai timi kong he pehtlai in a rak chim chungmi biafang kha a rak si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih hin hi vawlei cungah a rak rat tikah hin kan thlarau khamhnak ding caah le zungzal nunnak kan hmuhnak ding ca lawngah si loin vawlei cung kan nun chungah kan nunnak ah a herhmi vialte hi duhdim tein kan nun khawh nakhnga ding caah hin Bawi Jesuh Khrih hi a rak ra i cu khamhnak rian cu a ṭuan i cucaah holistic salvation ti an ti i a tling khitkhatmi khamhnak hi Bawi Jesuh Khrih nih hin a ṭuan ti zong hi an nunnak a nunnak kan zoh tikah Pathian rian a ṭuannak kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu a si. Zungzal nunnak kong le khamhnak kong lawng si loin thinlung in a zawmi, a thinlung kekkuaimi, thinlung chungah hma a ngeimi hna le taksa in dam lomi hna zong kha damnak a pek ṭhan hna i a mit a cawmi hna zong kha hmuh khawhnak a pek ṭhan hna i a ke a zengmi zong kha kal ṭhannak, ke ṭhat ṭhannak, lunglawmhnak kha a pek hna i cuticun Bawi Jesuh Khrih nih a ṭuanmi rian hi vawleicung kan nun chungah vawlei mi hna nih kan phorhmi kan thilrit kha a kan chaan i a kan hrawm ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah Galati dal ruk caang hnih chungah kan hmuhmi cu tunai zongah kan rel cang bantukin pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai tiah Galati Khrihfabu sinah Paul zong nih hin a rak chimmi bia hi a si. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih pakhat le pakhat kan thil i chawn dingin amah a nunnak hrimhrim in vawlei mi hna i kan thilrit kha a kan chawn bantukin pakhat le pakhat kan thilrit kan i chawnnak thawngin Khrih zulhmi lam kha a zultu kan si i cucu Bawi Jesuh Khrih nih hin a nunnak hrimhrim in hin a kan hmuhsakmi a kan cawnpiakmi a si fawn. Kan tlangtar i cherhchan pakhat a simi Rom dal 12 caang ruk in caang sarih in caang 16 tiang kan zoh si cun Pathian nih hin minung pakhat cio hi thlarau laksawng hi a kan pek ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Bible study ah Siakhuipi nih thlarau theitlai tiah a ti i hika zawn ah hin thlarau laksawng tiah a ti tikah hin thlarau theitlai timi le thlarau laksawng timi hi aa khat lo. Thlarau theitlai timi cu Bawi Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawi tiah kan cohlan dih hnu ah nifa kan nunnak ah Thiang Thlarau lamhruainak le bawmhnak thawngin Pathian duhning in nifate kan nun i cu kan nunnak nih lawmhnak, daihnak ti bantuk, dawtnak ti bantuk, hnangamnak ti bantuk, mah le mah i uk khawhnak ti bantuk thlarau theitlai kha duhsah tein kan nunnak ah a langmi kha chim duhmi kha a si. Asinatein thlarau laksawng timi cu Pathian nih minung hi kan nu pachung in kan chuah le cangka tein pakhat pakhat cio hi thlarau laksawng hi a kan pek cia dihmi hi a si. Khatlei kap i vun chim cun pahrang hi a kan pek cia dihmi a si. I Rom dal 12 caang sarih in 16 chungah kan zoh si cun thlarau laksawng pawl hna cu zei bantuk pawl dah an si? Pathian bia chim thiamnak te hna hi thlarau laksawng a si. Midang caah rianṭuan duhnak thinlung kan ngeihmi te hna hi thlarau laksawng a si i cawnpiak thiamnak te hna zong hi thlarau laksawng a si. Midang thazaang pek thiamnak te hna zong hi thlarau laksawng a si i Pathian nih thlaw a kan chuahmi kan ngeihmi thil midang hrawmh ve nun sian nun te hna zong hi thlarau laksawng pakhat a rak si. Cun mipi i hruainak ah hruai thiamnak te hna zong hi thlarau laksawng a si i midang cungah zaangfahnak kan va ngeihmi te hna zong hi Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng hna cu an si. Pathian nih zeitluang dah hi thlarau laksawng hi a kan pek ti ahcun kanmah pumpak innchungkhar khar ca lawng si loin cu a kan pekmi thlarau laksawng thawngin kan pawngkam minung caah amah Pathian dawtnak an theih khawh nakhnga midang caah ceunak kan si khawh nakhnga midang caah cite bantukin kan si khawh nakhnga mithmuh kho lomi Pathian kha kan nunnak in midang nih Pathian mithmai an hmuh khawh nakhnga ding caan hi thlarau laksawng hi a kan peknak aa tinhmi a ruang hi a si. Cucaah cun Khrih nih a nunnak hrimhrim in pakhat le pakhat kan thilrit i chawn ding in a kan cawnpiakmi hi kan nunnak zongah hin hi thil hi kan tuah bal lo ruangah thil thar a si ruangah kan chim si loin a luan ciami caan kan nunnak kan Khrihfabu rianṭuannak ah siseh Khrihfabu chung i member vialte hna le pumpak pakhat cio nih kan nunnak kan zoh ṭhan tikah a luan ciami caan ah COVID-19 zawtnak rai ruangah kan Khrihfabu chungah kan vawleipi ah kan Kawlram chung zongah hin harnak tampi kha kan rak tuar i cu lawng si loin hi bantukin ram chungah buaibainak um tikah kan ram chungah harnak a tongmi minung tampi kha an um i cu hna lak sin zongah hin Khrihfabu zong nih amah le ti khawh tawk in amah le thazaang a ngeih zat in a rak cawlcangh bantukin hikai a rami Khrihfabu chung i member hna le Laimi hna zong nih ramchung ummi ramleng ummi Laimi hna zong nih kan ti khawh tawk kan si khawh tawk kanmah le khap tawk cio in kan miphun caah kan pawngkam hna caah hi rian hi kan rak ṭuan cangmi midang thilrit kha kan si khawh tawk cio in kan rak chan bal cangmi hna hi a si. Sinatein tuzing caan ah hin a thar in hin kum 2023 kum thar chung kum thar chung kar kan hlan tik zongah hi kan rak tuahmi hi pehzulh tein tuah ding caah le a kan tha a ba cang a kan tha a di cang ti hin lo tein thazaang chuah chin hna usih ti hi nihin ni ah hin thazaang i lak hna seh tiah chim ka duhmi cu a si. Hi bantukin midang caah an thilrit kan chawn hna caan ah hin kanmah lei kap in hin sacrifice kan i tuah haumi thil zong hi a rak um ve. Tahchunhnak kan lak a si ahcun Bible ca chungah Samaria miṭha pa nih a thi dengmangmi pa a rak bawmh lio ah hin aa tinhmi a rian kha kaltak in cu harnak a tongmi a thi dengmangmi pa cu a thazaang in a rak bawmh. A ngaihchiah in a rak bawmh. A caan in a rak bawmh. Culawng si loin Kawl nih prahita seidat ti an ti. Prahita seidat timi cu midang kan bawmh tik hna ah zeidah ka bawmh khawh lai ti lungput khi si. Ka bawmhmi hna sinin zeidah ka hmuh khawh lai ti si loin zeitindah midang ka bawmh khawh hna lai timi prahita thinlung taktak he hi Samaria miṭha pa nih hin a hmaika i harnak a tongmi kha a rak bawmh hna ti kha kan hmuh i cucaah cun midang sinah midang caah tiin an thilrit kan chawn tikah hin kanmah cungah hin cu thilrit zeimawzat cu a phan kho ve ti zong hi i ruah cia hi kan herh hrimhrim mi a si. Sacrifice i tuah hauh caan zong tampi um lai. Kan fim kan thiamnak in siseh, kan caan kan peknak in siseh, kan ngeihchiah chawva in siseh, midang caah kan pek a hauh caan zong tampi hi a um ko. Midang thilrit chawn timi hi thil nganpi zong khi a si kho i thil fa tete zong khi a va si kho. Kan nunnak ah hin Pathian nih a kan fial tikah midang thil chawn kan i tim tikah hin kan tuah khawh lomi, kanmah nih kan banh khawh lomi leng in thil ngan pipi va tuah khi si loin kanmah le kan zawn tiah Pathian nih a kan pekmi pahrang tein thil fa tete kan tuahmi zong khi midang thilrit kan chawn zong khi a si khomi a si. Tahchunhnak ah a kan dawmi kan hawi kan kom hna nih an thilritnak kha zumhnak thinlung he bochannak thinlung te he chimh an kan duh i phuan an kan duh tikah caan pek tein cu a chim phuanmi cu lungsau tein kan ngaih zong hi cu kan hawinu kan hawipa an thil a thilrit kan chawn zong kha a si kho. Thil ngan pipi khi si lo nan rak tuah cangmi kan rak tuah cangmi thil tete kha a rak si i cuticun kan nunnak ah hin cu thil fa tete hna zong hi midang ca hin thilrit a chawngtu si kho ti kha kan thinlung chungah hin rak theih hi a rak biapi. Thil nganpi kan tuahpiak hna lawngah an thilrit chan si loin an nunnak ah zei huaha si rua lo tiah kan tuahsermi hi midang caah an thilrit kan chawn hna zong hi a rak si kho tawn. Voikhat cu taxi ka rak cit i mi point pakhat ah khan taxi cu kan diar i mei a sen caah cu lio ah a pawng i platform cung in khan ti le kunya a zuarmi ngakchia nu te minung kum hra kum 12 hrawng khi a si lai. Mah te cu a langhlat in khin kan taxi driver pa nih khan a hei auh i hei chawnh. Na dam cang ma? Sianginn na kai kho cang ma ti kha a hei hal tikah cu nu te cu hmai panh tein a rak rat hnawh i a ka dam cang, siang zong ka kai kho cang ti khan a ti. I tlawmpal bia an i ruah dih hnu ah khan a zuarmi tithawl te kha a pek i mah ti te hi i lak tiah a ti. Taxi mawng pa nih cun ah ti ka rak ken ko, ka herh lo, nangmah nih zuar ko ti khan a ti. Silole kunya hi i lak tiah a ti. A kunya zong kaa cawk cia um, a poi lo, nangmah nih zuar ko ti khan a ti. Tlawmpal ah mei a hrin caah khan kan lan ṭhan. I ka halmi cu ziah mah ngakchia te kha nangmah na theih hngalh, nangmah na chungkhat ma si tiah ka hal tikah a si lo, hika mi point ti ah hin thil hi a zuar lengmang tikah hin ka fanu he an kum aa rual hrawnghrang si i ka zaangfak i ka fale nih an i hruk ti lomi angki tete le a caan caan ahcun phaisa ka ngaih tawk te hi ka bawmh tawn hnak caah hin a si tiah a ti. Mah a chim ka theih tik i mah ngakchia nu te nih a mithmai hei panh dan le cu taxi driver hei chawnh dan ka mitthlam a cuan ṭhan tikah hin Kawl nih hin PT phimi le timi khi a karlak in khin keimah zong khi kaa lawm ngaingai ve. Cu bantukin taxi mawngtu pa nih a ti khawh tawk te amah le khap tein a pawngkam ummi a fanu ṭhi simi te angki te hei ṭhenhmi phaisa tlawmpal te hei ṭhenhmi hi cu ngakchia nu te caah le a innchung khar caah zeitluk in dah an lung aa lawmh lai, zeitluk in dah an tha a nuam lai. Chim duhmi cu kan pawng kan kam ah hin atu lio caan ah hin kan ram a har, kan sining harsatnak chungah kan um lio ah hin kan pawng kan kam ah hin bawmh herh ding minung a tampi an um i thazaang kan nakin a der deuhmi minung zong tampi an um i cu kan pawng kan kam i ummi hna kan Khrihfabu chung zongah siseh, kan pawngkam zongah siseh, kan miphun hawi sin zongah siseh, cu bantukin thazaang a dermi kha nihin ni caan ah hin Pathian nih a kan pekmi kanmah le kan pahrang cio in kan ngeihchiah chawva in maw, mi hramh thiamnak in maw, siloah mi cungah zaangfahnak thinlung ngei in maw, kanmah nih a kan Pathian nih a kan pek ciomi kanmah le pahrang cio hmang in hin kan thilrit hi kum 2023 chung zongah hin kan thilrit hi i chawng rih ko hna usih, i zuam rih ko hna usih. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian zong a si i cucu amah hrimhrim nih a nunnak in kan thilrit vawlei mi vialte kan thilrit a kan hrawm i a nunnak in a kan hmuhsakmi le a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu nihin kum 2023 chung kar kan hlannak ah hin kan ram kong he pehtlai in ruahchannak ngei lo bantukin kan um lio caan ah Israel miphun pawl cu an sualnak vialte kha an i ngaichih i Pathian sinah an fuh panh ṭhan i Pathian kha an i bochan ṭhan i Pathian nih sinah thla an cam tikah Pathian nih cu an thlacamnak cu a ngaihpiak hna i Pathian nih a khamh hna i cuticun cu a khamhnak hna cu mithmuh kuttong in an hmuh hrimhrim lai tiah profet Isaiah sinin bia a kamh hna bantukin nihin kan nunnak zongah ruahchannak ngei lo dengmang in kan um lio caan zongah hin pakhat le pakhat Pathian nih a kan khamh hrimhrim lai tiin Pathian bochannak thinlung le Pathian zumhnak thinlung he Pathian kha kan fuhpanh a si ahcun ni ni khat ahcun kan ram zong hi Israel miphun hna Pathian nih thlaw a chuah bantukin kan ram zong hi a sersiam ṭhan khawh i cuticun kan ram chung zongah hin daihnak hnangamnak hi a um ṭhan ko. Cu ruahchannak in cun pakhat le pakhat hi thazaang i pe hna u sih tiah pakhatnak ah chim ka duh i a pahnihnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih a kan pekmi pahrang hi kan pawng kan kam ah bawmh a herhmi thazaang a dermi hna caah hin hmang hna u silaw an thilrit kha kan si khawh tawk in kan sining cio in chawng ṭi hna u sih. Cuticun cu Pathian duhnak lam zong a si i cu Pathian duhnak lam kan zulhnak chung zong ah hin thluachuahnak hi um hrimhrim ko ti hi a donghnak ah chim ka duhmi cu a si. Kan chim phuan khawh tawk a ṭhami um si cun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.